29 riyal. Tin lombor mazé zedún ezi ókkol aiccé, ar student ókkol aiccé, murubbi ókkol aiccé, alem ulama ókkol aiccé, mastor ókkol aiccé, izzot ola oinno oinno manúic ókkol aiccé, beggúnor cúkuriya, ei ekkán bála mojlisor mazé aiyóre participate, cúmar óiye de yián. Allar cúkuriya bade beggúnor cúkuriya. Toi añáre topic diyé de fuaindor, ehónor fonnar babute hoibálla hoiyé to. Toi elóm mani kitabor mazé kitab zibá diyé íba, beci cóoror mazé hoibá, kitab zibá diyé banaiyé. Myanmar curriculum hoile houk, new curriculum hoile houk, old curriculum hoile houk, íba de asé ekta guidebook. Fonná keéngori foraibó íba diyé de. Toi elóm hoó de íba beicca nizottú tuáñr initiative gora foribó, lowa foribó. Yián olla buli añára foóila cúrut fua uggwáttu fonná cúru goríbolla ki gora foribó? Goal setting, goal setting gora foribó. Añárar, añí fonná foridde, añár goal ki, añár target ki? Añí ki goríyum de fonná foriyóre? Yián loiyóre ekkán ekkán, ekkán ekkán ói óibo de. Fonná zettót fora cúru goríyum, te añár moksud ekzam mazé mazé moksud ókkol bábiyum. Te añár moksud loi, añár fonná fora loi, kái gorí no de, de no. Toi e moksudor mazé foóñsibálla buli, for example, uggwá fua engineer bonito sar. Toi engineer bonibálla fua íbattú ki gora foribó? Toi fua íbattú ma bafor attú ope, ma bafor modotor zorurot, ustad ókkole fonná foraibár zorurot, fua íbare hána fina, hoós tuwaror zorurot, fua íba góror mazé aiyóre fonná fori faribár zorurot. For example, fua íba kelasor mazé kelas foijjé, baade azoinna górot giyói, baade góror mazé zaiyóre zodi kitab fúnai dibolla zaga no táile, búz zaibolla zaga no táile, ma bafe ofut fonnát giyói na, fonná foijjé na, ki foraiyé sai. Ma bafe zodi, miba diye tu ókkole zodi hóbor gán no loile fuar, toi fuar goal setting zibá target goijjé, íba mazé foóñsonot beci hoctho óibo. Kiyólla mela maijjé fán óibo. Yián olla buli e ham iínor mazé ma bafor tuwaijjo, ma bafor diyan kiyal beci zorurot. Añárar generation ibá zibon bór gulami zibon mazé táki de, e iín añára no zanor zoriya. Añára ek lombor miba biye tu ókkol, guardians ókkol, zunottu ma baf nai, unottu añárar fuaindóre kerbas goredde, bou asé, jeça asé, sasa asé, une beggún añárar fuaindóre kerbas goríyore iskulor mazé fonná forar, toi unottu añárar hóbor saá foribó. Fonná zanne no zanne, ar góror mazé fonná study gorénne, góror mazé problem óiye de yián. Góror mazé fua uggwá iskulottú aiccé, namuk hala gorí táikke. Fuain uggwá maijjé de, fuain uggwá loi maijjé de, toi hoto mazé biccót iskulottú cúkki diye. Toi maye fusár no lodde ki, bafe fusár no lodde, namuk hala goijjós ki óiye? Toi kúliyore fuaye no hoór. Toi íin cíka foribó, ki óiye de problem, problem ki óiye de, añáre foóñtor mazé íin goijjé de, toi fuaindóre iskulor mazé foóñsai diya foribó, barái lowa foribó, íin ma bafor part. Tar fuaindór part óiye de, fuaindór part honikka cíki zaibói de, practice, alliyakta, alliyakta íba boni zaibói de, cúrut fúrut gorí gorí ailé wa, te añára góror mazé ki goríyum, ma bafor loi ki goríyum, ustador loi ki goríyum, fonnáre keéngori foriyum, fonnáre de asé añára, for example, añí foóila ar zagar mazé hoilam ma, bafe private fora, ore seramaye private fora, iskulor seramaye, mondolir mazé. Toi meçir uore januar tinnúa lekó, ain hoiyóre cíkai dé, seramaye cíkai dé, beng, kuur, bilai. Seramaye tinnúa cíkaiye. Kúne te dua tumi go, tofiya ba. En hoiyé dé íba entanot aiccé dé, bafe hoó dé, meçir uore januar, ze honó tinnúa lekí faribá. Beng, kuur, bilai, e tinnúa no lekí faribá, meçir uore januar tinnúa lekí faribá. Ze tinnúa bóut goi. Óde óde sual loiyóre bonibó. Toi ma bafe zeto zibá bana íba lekí faribó hoiyé, e tinnúa serama tinnúa no lekí, oinno tinnúa lekí wazor hoiyé. Baade óde tánor mazé, Parecán mazé hañça diyé de, Seramar gundá óile gundá, Seramar ere private nuçe, Bormar education system. Toi hañdi hañdi aiccé, hoóde añáre, óba tuñí foraiyó de, íba lekí di, añáre hañça saiya, mark diye né soiya, mark no de. Te baf, buijjó iyóre Seragir ere giyé, Seragir ere zaiyóre mamala yián hól goijjé ba. Te añárar Bormar education system eilla. Te yián óile bóli añárattú ki ówa foribó hoói, tu initiative. Te házar házar cúkuriya, házar házar fuain ókkol baár bóle duñrer, kélar, cótani gorer, sótka kélar, íinottú basi aiyóre. E fuain ín, e fuain ín zodi bála no óito bóli eçé aiyóre, eilla kimoti thaim ibá di no faitto. Yián óile bóli fuaindóre cúkuriya. Ar New Life Community High School yián uggwá bála initiative añárar Rohingya community lla bóli. Te añára freedom keéngori faiyum de, yiánottú cúru gorí añára azadi keéngori faiyum de, yián dile mazé 24 gónta raá foribó. Añára fonná foijjum, añára fonná fori baade añárar ustad ókkol buró ói zaiboi, 80 bosór ói zaiboi, retired ói zaiboi, abar añára foraiyum. Ude fonná foraiyum, ar hodún fonná foraiyum, zeén niki modorasar mazé añára fonná foraiyí, fuain uçé de ar hodún modorasa kúli, ar hodún fonná foraibó. Fuain uçé de ar hodún iskul kúli, ar hodún iskul kúlibo. Éilla no. Íin óiye íin asé, te añárar koum ibá, añárar identity sára, añárar uggwá nicána sára, gulam banai dile de yián, 24 gónta dile mazé raá foribó. E gulami zibonottú keéngori freedom faiyum de. Yián dile mazé 24 gónta ragiyóre moksud banai fonná fora foribó. Te añárar fura generation ibáttu freedom keéngori faiyum de, yiánore moksud banaiyóre fonná gán fora foribó. Eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.